Эгэ тухан бирне көрөгөт эсэ түгүл төкө ханан. Күн бүгүн орто анал үрэктерге документ тутуу үгэне боло турар түрдөн агыс үрэк кыхатын. Анал хамыгылара бесен сүрбэс күнөттөн үлөлөрүн сагалабыттыра. Аз бу күндөргө биһиги корреспондент Екатерина Мосова орто анал үрэктер тирилтелерге арсылжан туптарсы хамытын билси бите. Аны көрөгөн. Ты хайсотын техникумын киви салатам, эдер жон ботыр итер кепстелдер документтарын беринеллер. Беги кинлері кытта бир-бир білсебет, сергі уаққа сыяннақ идени ордырбуд Эдгар Игнатьев Мехаластан келбит. Рекомендацияны нәпіттірі, землевестерезілгі орден. Бейім дойдуар таққан, мелелен, айынларан, Николай Портуалақ болуын. Сир вот оюры тыны харанныр үлехет агрономана техникага сыяннақ специалистер. Техникумға холбоан 12 идеға этчаты така яқтырам, бүкінге қайысқа ақсын үстю түрті документ тұттырылы бұд. Бүгінгі күнгі төсі сағылған заявление кетті. Ұрттықалбақ заявление земельно-мушественные отношения, оны землеустройство, сөйсон ағысты. Уфсейнен республикага билгин түрден агыс ортон ал үрэктерилтете ана агас. Манда бюджеттен үбленер 6 тыгынчыттан такса месте көрүлбөт. Онуха олог сайды хамытнан саңа иде эвиллер. Аңарылып чүт балта иде. Олуган аңара промышленный сканаллах, нефгаз, өтүтүгөр, геология өтүтүгөр, онда бу анага кемеде билинен IT технологиялар каналлар, веб-дизайн, ревес инженеринг курдук аңаделер. Орто анал идеяя туттарсарга аттестат түмүге быгарар солталаах. Былырын орто бал түөт сылай агыска теңнеспитем. Буда сырыйга күрестегилеах болсу. Медицина колледжгер күн бүгүн 604-ден бир эдер кии үөрүнем этедиэн заявленетин берен турар. Бу барыта экранга ырылычы көстөр. Жаны биһиги билген ырыттан ырыңалаан көрдөк бүтүнем. Эмтээн жылатыгар 159 документу биэрбиттер, онтон сиэстирага 210 агыс жыла кирен сытар. Билиңгі күнгі сүйбекке күхыл аттестақты ақтар кенен ұралылар, ол әбеті барыта бес. Онын еме бұдырыңгі күддік балбы тулахан болары бұлы дейбіт. Бұдырың құлы бәлі шевіне деда Самел Бағти конкурста. Өзі үстіуді кейіне аран олары бұл білінгі түмігінен. Эмчи түйрағыр кейри жіңер ұсловиета ары атын. Абутыриендар қаянда ұйылғы өттінен тұргутуыны ағалар. Ол Антон Чағайбаққын дуаден Василия Цивцеваттан туғылас бүппітігар кені маңдық құрыдады. Месестра болып ұсыңа чүгіғас. Оны маңы қаян берер олеген тұттық кендіні талдым мен. Быйыл медицина колледжгар 300-тен тақса әдер кейіне ұлықтырам, әтігігер эстетическі өңі технологията ден сонын идеға өрет яқтырам. Төді саңа қайысқа болар, 12 местеға қайуе ауын бір кейі документын бербіт. Полностью мастер универсал күдік болар, чистка лица, маникюр, педикюр, массаж лица. Косметологтан қыраты құраты болыс, инъекция өрбет, ғаным бұрын бардын хатыр. Талан ылық детекке онын иде араға. Онтын ортан ал үйрақтерге бұлырын 30 тыынчы кәдене сайыблығыне кейдбіде. Бұйылдағаны бір отчы болу аден тұтар қамығыя сабағылыр. Екатерина Амосова, Илья Сырымятников, Сағат Евгенеде, Чекускай. Салгы күн бүгін орта анал үрәктерге тұттарсы туғынан кәпсәті бөт. Бүгін бігеға үрәк оның ұлға министерсі бәтін сүрінер специалиға Майым Халыны Ермалай болып жетті. Майым Халыны өте қасырдан өте күнінден. Өте күнінден. Өте күнінден. Білеген бұл орта анал үрәктерге түхіл бақып өмітірген документ тұттырдан. Әтілі бүтін құрдық республикаға түрден ағыз орта өрек қығата бар, онтын үйе жағыны, түрден бейе құздарстыны тәртілі болар. Бүгінгі күн... Әтілі бүтін бұл рөбітті? Қас бәйтінсі айы анализдан көрөбіт, түхі сайылығыне кербітінен. Ол түмігінен 12 тұғыншаттан таққа заявление керді, онтын бюджетіне местегі 11 тұғыншаттан таққа болар. Ол егер кәтек өрехтәйін де бар, онына төлібірдіяқты өрехтәйін заблығынылыра әмей барда ағылы ғаджалыр. Қағаңы дері әтей документ тұтағын? Конкурстақ өрехтәрге атыржықын 10 күні көрділі, конкурстақ өрехтәрге атыржықын 15 күні көрділі. Өскөтін өрех қығаларығар месте бар болағына, бұл тұтар күннері ұған берір, наяп ұлғайдылы ұғын дөхіп. Әй, ұнық болын. Өте че конкурстақ, конкурстақ өрехтен құлығыра
тоха искалар генник болар. Эти салаи контрольный бюджеттен төлөнөрген контрольный сыпралар берилерлер. Эти сыпралар барата конкурсный республика учреждениялар гартырлалар. Быйыл 6132 месте берилинде. Олонтон аңара 9 класс кенеттен кири үрэхтерге болар. Бұл рынгы тәнне тәққіне 332 местенен әлбәқ болар. Ол егер саңа иделер әмейе әбілінілер. Қолуыра ғаңы дәлерден тұқтыр балдырай? Тұл опсайынан қолбан күртеқтіне бұл рынгыны бұйыл сөйбеттен тәққа саңа иде болар. Бұйыл 9 иде профессия өне специальнес болар. Это оларғы мастер сухого строительства, электромонтажник, аналитчик, обогатитель полезных ископаемых, геологическая съемка, эксплуатация внутренних водных путей, технология обработки алмазов тем болар. Скетин абитуриенттер саңадай дәлләре атындағаны профессиялары білсектерін бағараш болдылақтарына Министерство образования сайтығар абитуриенттуден разделға керендер қаспидді үйрек қығыларын сайтыра қанық петтенстек секретардыр үлелдер тұқ бар контактный телефоннар барыта ұйылла жалар. Онны беге инстаграмға, фейсбукқа Правтех14-тен страницалақ пыт, Правтех14-тен сайт аспып пыт. Онна телефонын Келен білістерге 506-04-тен ғарячай линия координатор әйі бапростарғыдығар бардығыр әппеттен сеп. Өте-те, ғаңа иделер олық көрдері үтінен әтерге олық қамы өтінен керен ер бұлықтыр әде. Өте иделері білген олады ордық жоғын үләйеттер надир бұлақтырды өбеті қайдағай дейті, аңы бүлде керезет оқытан түретті ағай? Мағын мен ендебіне үләләк болу комитет ғыджеттан аспытың әппетін көрдік. Әте кенілер предприятиялардан ұлылыбыт прогноздан таққар болар, қанық иделер ордық көрден өлілері, қанық қабаңға надалақ болуқтырын сөптен таққар, ол прогноздан таққар. Ол Олата тәрілттелер запоростарыттан. Өтшетігір бұлағына қая берек тәрілттетігір білеген күрестігі бары. Онына өтшетірді қанны кеден талағы түйірі. Өскөтін рабочы әйделері талар бұлағына, көрер бұлағына, профессиялар көрер бұлағына, графический дизайнер, повар, кондитер, сварщик иделерге әлбек конкурс бар, специалистері иделері талар әйтер болақына, осколыға керек оғылары үйдейді, оғынан дашколының воспитаниеден, осколыға оғылары үйретті, преподавание начальных классов денге, лечебное дело денге, адаптивная физкультура денге әлбек конкурс бар, бейді местеға ағысты дағыны кеге бетбіт заявленияны білінге тұрғынан. Түйі дағанын әтергілі білі өте ұтал егенден білеген қаддері ұлық жағырды бұл бұтындырдың педагогтар тейбәттерден әме бар күғалға. Қала бұр, білеген, әте мен әпетім көрдік преподавание начальных классов. Оны ғамай өте өрек күғаларын анализтан көрдіған әлбек конкурстақ қырас педагогический колледж имени Гоголева болар, медицинский колледж болар, колледж культуры, Ото тие улустарга ми ортан улурхтелтер балларди. Ити балахинелар хайдай во нети не хайдак тиенкинлер уирнелери дуе, бетер улуска барржан уирнелебду. Ете тоа барржин. Оттан учат улустарга уирнелер. Билигин балана бо улустар анализдан кадха улустартан заявление лаган ари турга. Орта дейқ көп, олеген бұл манна бір сірге кәлен тұттарыларын бір сірге түмәрі біт, кейін қамығыя ария біт хасын. Хасын ғатында. Жәр өтчіғын онында кәлен тұттаралы документары. Қолы бұра өліқыма олар өркейі бұл қандары аммаға дұу, өмекеңі дұу бары тұттарса бұланы кені көрекі келерді? Центральная приемная комиссия ден ұчылы әттіққа қақалыды кейін тұттар қамығы еден. Бейстерге көрекі кәлен қасыңғаттын бейстерге тұттары қытын сөп, жокускайдағы аты потребительскай кооперация
адрыга улица Ленина 50 тенге, хасынгаттан Центральный приемный комиссияга сүрбө үс улустагы орто өрөк кагалары бирсиге келендер документтарын тутуктарын сеп. Документтар төтөрө документ эрденер, паспорт копиясы, өрөк бетер бүтүн тухунан аттестат бетер диплом копиясы, төт хатыска, он илинен урулуп салды заявление. Онтон өрөккө уже кирет боллагана атын документтарын кендиги туттарыр эби. Онтон токсус кенеттен өрөккө тух бар итинде эмети кинге келектерин сөп болот. Токсус да класс кенеттен кирячилер кирехтерин сөп, кетекте өрөктөн кирехтерин баалактар итинде келен туттар ихтерин сөп. Он төлөндө турандар төлөбүрдөктө өрөктөргө ити центральный приёмный комиссияга келенге баргытын ыңырабыт хасынгаттан үлөлөр. Токсус классырга дебил бийде. Токсус кенеттен кирячилерге. Токсус класс кенеттен дебил бир барлар. Онда төхөр бак месте билинден. Ағаны эпитим курдук бюджеттен төлөнөр месте 332 местенен быйыл элбек улаата 312 месте болор. Бул рынгаттан улаата элбете. Онтон онны 300 курдук опсайы төлөбүрдөк местелер бар болот. Улаата этинде бар тигер кире хедер ол осколны бетер битти буллагана оны 90 кенттен кидде эти местелерге кире булар деди. Мен 300-чатан тахадин 90 кластары эттим. Опсайы буланы бигине 600-чы 732 ки бюджеттен төлөнөр холбон месте болор. Улаата баскы үйрөнөлөр, киренлер. Эче гүздарсына суук үрөк тилтелер балдар. Динне ки куттамакка үйрөнө барын септе. Өрекка кирер абутуриендер, өрекка хатын лицензиятын, онна аккредитациятын көрөктөктөр, касылга дылы берилди бити, кандык бу этер эделерге эти документтарга барды ден, отчогуну куттамакка керектирин деп. Бири этих пун багарым колубур эти 90 класс кенеттен аттестатынан 10 класс кенеттен үйрөнө туттарса баралар. Этинник сөп туу болгон холору берине бардыктарына келгендер 10 класс хаттан үйрөнөлөр деп айтылды. 90 класс бетер биттер, эбетер 10 класс бетер биттер хим аттестаттарынан кимдер хим бир үйрөнөр 3 жыл 10 айдарыгар аны сону 11 класс программатын үйрөнөлөр, бейлерин, улар иделерин таанан хим бир эби ылалар. Сөп майым халына бүгүн келем бу курдуга хиндеринин урбуккар мактанабын. Муну тең кыржыган кеп сеңеттен ортон ал үрөккө туттарсан балактар утун рахал бебиттер болду дек анан эх эле агарса тийлер багыр мактал. Былыр да быйыл да рабочий да тогостоок суол ис сир байын хостоогун коммунальный кахайыстыба тутуу хайыскалары кадырдар тийбеттер. Онун орто үрөккө жүйө эсулатар. Билген үрөккө бетер биттер үлө булуулар кайдагы үлөнүн катчылыыларын онно тух ырахаттар көрсөлөрүн тоонан кепсетиэкпит анан бегини кетере бирги болуп.